connected. Grace. Блядь, ну, блядь.
たフィット。Thank you.
到了。Phone connected. Murati? Joo, mä tuon Tallinn väiksest jalarit. Miks? Mina ei tea, Riis. Ei hakkas nussima, Riis jäi seisma lõpuks. Enam mind töödan korralikult, Riis. Mis sa nüüd teed siis praegu, jah? Nojah, nüüd siia ma teda jätta ei saa. Persi just nüüd pidi, kui midagi persi minema. Vittu või? Ja küll, eks sa siis lükkad, kui midagi üle jääb. Nojah. Jah. Või.
Okay.